Amigos, un día como hoy, pero de 1862, le ganamos a los perros más poderosos del mundo en aquel entonces, los Bulldog franceses. Aunque no lo crean, los Bulldog franceses eran fieros, aunque hoy en día ya están algo achatados. Perdón. Oui, oui, merci, pero ¿por qué no dices después que tomamos todo el país y, como dicen ustedes, hicimos chingadera y media? Sí, pero, o sea, tienes que admitir que después de eso tu imperio fue declinándose. Y jamás nos quitará nuestra soberanía. Pero, ¿tú no eres escocés? No, soy de San Luis Potosí. Sí, allá son todos así.